Somebody lift up a hands to Jesus. Say Jesus is holy. Oh yeah, Elijah. Oh yeah, Yesu wa ulemelelo. Oh yeah, Yesu wakulu maenela olemo masiku onse maenela olemo masiku onse. Come on, somebody lift your voice. Wa ulemelelo. Masiku hallelujah. Oh Atate mukalemekeseke ndi kukweseka chifukwa cha dzina lanu amene munasiya usiku lakumwamba kubwera pa dziko lapansi kuzafunafuna chotayikacho kuti Yehova mukachipulumutse. M'bale uzichesa chimwemwe pamene ukumva uthenga wabwino, uthenga wa Khristu Yesu. Palibenso mulungu wina amene anakufera pa dziko lapansi kuposa dzina la Yesu. Tikuyenera kumkweza, tikuyenera kumtama pa za mphamvu zimene azichita, chifukwa palibenso wina amene akanakwaniritsa kuchita chinthu choterechi. Haleluya. Chimwene akunisangalatsa mulungu pamene akunenesa pa Yohane chapter 3:16 akuti ndipo mulungu anakonda dziko lapansi mwa chimwene anatumiza mwana wake yekha kuti aliyense okhulupirira mwanayo asathe koma akapeze moyo wosatha. Tikutenga chikondi chake cha mulungu akukonda dziko lapansi kupanda china chilichonse chomusangalatsa iye ngati olengana. Ndipo tikuchiona chikondi chake cha mulungu chimene anatifera ife ana ake, ndipo anatipanga ife kuti muziwe mulungu chifukwa chozama Yesu Khristu. Yesu Khristu akhala ngati nkhala pakati. M'bale ndimafuna kupempha kuti ndikwabwino bwanji tiyende naye Yesu, kwabwino bwanji kuti tikhulupirire Yesu chifukwa mwa Yesu muli moyo, mwa Yesu muli chipambano, mwa Yesu muli china chilichonse chimene ife ngati anthu tikhoza kuchipeza. Nimati bwanji ukapezeke moyo wosatha kudzera mwa Yesu Khristu chifukwa mmene muli moyo. Maenela oh maenela somebody lift your voice. Oh yeah, yes. Wow, let me
kukhulupirika amene munasiya kumwamba kubwera pa dziko lapansi kuzafunafuna chotalikacho kuti Yehova mukatipulumutse. Mwayenereka kulandira ulemu ndi matamando chifukwa cha chikondi chopambana chimene munasankha moyo wanga Ambuye kuti ndizapezeke mu ufumu wanu. Mwachimenechi mwayenera kulandira ulemu ndi matamando. Mbale amandisangalatsa Mulungu pamene akuyankhula pa Yohane chapter namba 2 verse namba 16. Wanenesa kuti ndipo anakonda dziko lapansi mwachimenechi anatumiza mwana wake wobadwa yekha kuti aliyense okhulupirira mwa Iye asataye koma akapeze moyo wosatha. Tikuchiona chikondi chake cha Mulungu akukonda dziko lapansi kupanda china chilichonse chimene chimusangalatsa Mulungu. Tikumuona Mulungu akupereka mwana wake wobadwa yekha kuti aliyense okhulupirira mwa Iye asataye koma akapeze moyo wosatha. Tikuona chisomo chipambano chifukwa ndi key yokalowera ufumu wa Mulungu. Ndipo aliyense amene akhulupirira mwa Iye amakhala kugula tikiti ya ulemerero wa Mulungu. Aliyense amene akupezeka mwa Yesu Khristu mbale amapezeka amene akuzipangiza ubale pakati pa Iye ndi Mulungu. Ndipo ene kumutama ene kulemekeza chifukwa chikondi chimene Mulungu anachionetsa pa ife nake.